Très bon début du mois d'août à vous tous. Dans ce journal, nous allons parler de la finale de Zio Music Award et de God Bless Music, un nouveau studio d'enregistrement à Tsévié. La demi-finale du tournoi de football Haïsan 2016 a été jouée hier à Tsévié. Zion Music Award a pris fin samedi à l'hôtel Saint-Georges de Tsévié avec la grande finale. Devant un public amateur de spectacles et des producteurs culturels, une cinquantaine d'artistes se sont succédés sur le podium de l'esplanade Saint-Georges de Tsévié pour conquérir les titres mis en jeu. Une dizaine de trophées ont été remis aux lauréats. Organisé chaque année par le comité Zio Music Award, l'événement a pour but de soutenir la musique du Zio. Les impressions de Peace Avogno, président du comité Zio Music Award. Vraiment très fier parce que ce soir encore on a vu des artistes du Zio qui est vraiment émerveillés, qui ont prouvé leur talent. Effectivement, le été content parce que le son était clair, le jury a bien travaillé, donc c'était cool. À chaque fois que l'édition finisse, on doit préparer l'édition à venir, donc c'est déjà en cours avec le soutien de la population et de tout le monde. Je sais que la quatrième édition aura bel et bien lieu. Pour les artistes gagnants, vous venez de voir, il y a le trophée, l'attestation de participation. En plus de ça, nous allons délivrer aux artistes des cartes de Bitodra qui va permettre à ces artistes aussi de devenir des artistes confirmés un jour. Si quelqu'un a déjà sa carte Bitodra, on va lui offrir 4 nuages pour pouvoir permettre à cet artiste d'évoluer. Peace Avogno, président du comité Zio Music Award. Parmi les récipiendaires, Degli Marcelin, surnommé McLerny, chanteur de rhythm and blues R&B, est reparti avec deux trophées, meilleur tube R&B et meilleur clip. Pour ce jeune artiste résident à Adangbe, c'est une fierté. Je suis très en joie, je suis très content, je remercie le Seigneur et tous ceux qui m'ont soutenu depuis le début. C'est pas du tout facile, tu vois. Faut bosser, faut écouter tout le temps de la bonne musique, faut suivre ce qui se passe ailleurs. On est dans le domaine de l'R&B et du rap, donc tu suis ce qui se passe dans les pays occidentaux, genre aux States et tout. Degli, Marcelin, Mac, Lerny, meilleur tube R&B et meilleur clip sur Music Award 2016. Mustapha, Trosti, Avoumé, Ticket font partie des participants aux Zio Music Award qui repartent respectivement avec les trophées meilleur tube rap, tube moderne, gospel et tube traditionnel. Dans la foulée, en début d'après-midi du samedi 30 juillet, le studio d'enregistrement de chansons God Bless Music a ouvert ses portes à Tsévié Davimodi pour promouvoir la musique du Zio. Edo Semenyo Kodio Mensa, responsable de God Bless Music. C'est un projet que j'ai mis sur place, ça fait un peu. On a remarqué que ici à Tsévié, les jeunes souffrent beaucoup pour faire un son. Il fallait mettre les moyens en place pour pouvoir soutenir les jeunes à évoluer. Alors j'ai pensé rapidement à mettre un studio en place dans lequel tu peux rentrer et tu sors avec un bon truc. Il y a les quatre sons, il y a les micros professionnels, les guitares et tout. Donc quand tu me rentres, tu sors avec un bon truc. Un album, tout ce que vous voulez, dans toutes les catégories. Vous amenez un tube gospel, reggae, tout, de la salsa, on joue au zouk et tout, tous les autres, tout, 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 tout. Edo Semenyo Kojo Mensa, responsable de God Bless Music. Interview à retrouver dans son intégralité samedi à 21h dans le feu du samedi soir sur Radio Horizon, la voix du Zio. La voix du Zio. La première demi-finale du tournoi de football Haïsan 2016 a été jouée hier au stade Dr Carolo de Tsévié. Elle a opposé Davier à Agbelouvé. L'équipe de Davier a obtenu son billet pour la finale en battant Agbelouvé sur un score de 3-1. Koudagba, Kossi Edem, capitaine de l'équipe de Davier. Évidemment, je suis très fier de mon équipe. Tout l'entraînement qu'on a fait, c'est payant. Les consignes que les coachs ont données, ça a apporté du fruit. Donc, on remercie énormément. Je suis fier de mon équipe, surtout à mes dirigeants. Koudagba Kossi Edem, capitaine de l'équipe de Davier. Écoutons Kodé Guiagbo, l'entraîneur de l'équipe d'Agbelouvé. Il encourage ses joueurs. Je vais leur dire de ne pas se décourager. En football, il y a toujours un perdant et un gagnant. Aujourd'hui, nous sommes perdants. Donc, on va continuer l'entraînement pour les prochaines séances. Notons que la deuxième petite finale se joue le dimanche prochain et va opposer Dalavi Agbomé au stade Dr Kaolo de Tsévié. La Voix du Zion. Les fidèles de l'église pentecôtiste unie internationale, le Rossian, ont inauguré leur nouveau temple à Thiévé samedi dernier. Débuté il y a quelques mois, la construction de ce temple constitue pour ses fidèles un aboutissement heureux d'un travail collectif considérable. Elle répond également à la recommandation de Dieu à lui bâtir une maison. C'est donc un sentiment du devoir accompli qui a animé les chrétiens du nouveau temple. Koudé Aziale Kofi Fabien, trésorier général de l'église, nous livre ses impressions. Tout ce que j'ai vu, vraiment, c'est magnifique. C'est magnifique. Pourquoi? Je n'ai jamais vu cette sorte de célébration, d'inauguration et d'anniversaire à l'église. Donc, tout ce que j'ai vu, vraiment, je suis dépassé. Je suis fou de joie également. Ça m'a motivé de rester toujours en Christ et de faire venir d'autres personnes pour pouvoir se repentir également. Je suis tellement fier aujourd'hui à cause de la célébration et cet anniversaire avec l'inauguration de l'église. Alors, voyant l'ambiance et tout ce qui s'est passé aujourd'hui, j'ai vu avec mes yeux, j'invite toute la population de Tsévié, plus précisément toute la préfecture de Zion, qui n'ont qu'à chercher à connaître Jésus, car sans Jésus-Christ dans notre vie, nous serons foutus et nous n'irons jamais voir le paradis. Donc, j'invite tout le monde à participer massivement, à se repentir pour pouvoir connaître Jésus plus dans sa vie. Koudé Aziale Kofi Fabien, trésorier général de l'église pentecôtiste unie internationale Temple Rocher. Bruno Loglo, président de la délégation spéciale de la commune de Tsévié, présent à cette cérémonie inaugurale, a accepté place moi à l'endroit de sa ville. À chaque fois que Tsévié est béni, je suis content. Parce que moi, j'ai toujours fait le bilan de ma vie. Au temps où je ne connaissais pas Dieu, ce que j'étais. Aujourd'hui, depuis 93, où l'appel m'est venu de suivre le Seigneur Jésus, je suis devenu ce que vous voyez maintenant. Dieu m'a donné tout. C'est pourquoi, à chaque fois que le besoin se fait sentir, je suis aux côtés des pasteurs. Les pasteurs qui sont les représentants de Dieu sur cette terre. J'ai toujours mis ce que le Togo est à l'actif des pasteurs. Parce que ce qui s'est passé au Togo ne s'est pas passé dans des pays avant que les armes ne commencent pas à crépiter. Aujourd'hui, nous vivons un Togo de paix. Ça, c'est grâce au pasteur. Aujourd'hui, c'est la joie. Et je voudrais tout juste jeter des fleurs à notre célèbre apôtre, William Tété, qui a dans un premier temps béni ce temple, temple rocher, et aussi béni nos deux frères pasteurs jumeaux. Suivre le Seigneur Jésus, c'est dur, mais c'est encore facile. Je voudrais tout juste dire à mes frères de Tsévié, à mes frères du Togo, de suivre le Seigneur Jésus. Et la vie sera très prospère à nous tous. Rappelons que la dite cérémonie a été présidée par le révérend apôtre William Komitete, président des églises Yessoulé du Togo, en présence des autorités politiques et religieuses. La Voix du Zion. La télévision nationale togolaise TVT célèbre son 43e anniversaire. Dans le cadre des festivités marquant cette célébration, une délégation de TV a participé à l'émission Dernier Dimanche, hier 31 juillet 2016, dans l'enceinte de la TVT. Togui Aronto Daniel a conduit cette délégation de 7 membres. À la suite de ce duel qui a opposé le canton de Tsévié au canton d'Agbenivé, la délégation de Tsévié est rentrée satisfaite de sa prestation. Je vous propose d'écouter Togui Daniel Aronto 3, chef quartier de DV. Je dirais que tout est bien organisé et bien passé. C'est une amitié qu'ils ont organisée pour qu'ensemble, nous nous sentons que nous sommes tous des fils du Togo. Et c'était fantastique. Et il faudrait que tout cela soit encore organisé. Et nous avons décidé qu'il faudrait qu'on organise ça à Tsévié, puisque nous avons une télévision, nous avons une radio, donc on peut toutefois organiser ça. Togui Daniel Aronto 3, chef quartier de DV. Notons que le dernier dimanche de la TVT a connu hier la participation de l'artiste togolais Anna Disseni et de l'animatrice radio d'ADD. Fin de cette édition, toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Victor Togbe, réalisation Gaëtan Mouzou, le rappel des titres. Dans ce journal, nous avons parlé de la finale de Zion Music Award et de God Bless Music, un nouveau studio d'enregistrement à Tsévié. La demi-finale du tournoi de football Aïzan 2016 a été jouée dimanche. Se tromper est humain, persister dans l'erreur est diabolique. Saint Augustin d'Hippone. Bonne nuit à vous tous. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Wòale na mi Radio Horizon ƒe etoɖola veviwo akpe ne miaƒe etodzinɔnɔ eye ade be miatsɔ dukɔmenyadzɔdzɔwo ana mi. Gaëtan Muzu ye le mɔɖaŋudɔwɔƒea, Ameduvlo Sylvain kpakple nɔvinye Dzidzɔgbewo anɔ mia ŋuti míase nyatakakawo. Gbedoxɔnuʋuʋuwɔna aɖe va eme nyitsɔ le Davie mɔ dzi. Tsevie nutometɔwo kpɔ gome le Le Dernier Dimanche wɔna me le TVT dɔwɔƒea le Lome. Davie nutome fɔbɔlƒoha ɖu agbeluʋetɔwo dzi etsɔ va yi le Dr. Kaolo fɔbɔlƒoƒea. Esiawoe nyi nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Gbedoxɔnuʋuʋuwɔna aɖe va eme nyitsɔ Memleɖagbe le Davie mɔ dzi hena Kristotɔwo alo amekpɔɖeɖewo ƒe kpekpeƒe hena woƒe mawusubɔsubɔ ƒe ŋkɔgbedede. Gbedoxɔ si nu woʋu enye Le Rocher. Pastɔ Tete William, Yesu le Agbe Hamea ƒe kplɔla, ɖe nume ku ɖe gbedoxɔ alo tsɔtsi ŋu. Míva ʋu gbedoxɔa nu bena ame sia ame yi ke ava afi ma, Mawu yi ke yrana, woanɔ wo yram le afi ma. Tsɔtsi gɔme nye ame yiwo ke Yesu ɖe, menye xɔ ye o, menye ekpe ye o, ame yiwo ke Yesu ɖe. Le Franse me mígblɔna be racheté, hã, eglise ye nye ame yi ke woɖe. Tsɔtsi ɖoɖoe nye bena eyi nèva kaka mawunya, eva kaka mawunya, ame yiwo ke ƒo ƒu, nèɖe ƒo ƒua, woawoe nye tsɔtsi, woawoe nàfia nu, woadze si nu yi ke Aƒetɔ bena woanya, ne woadze sii, asubɔe le gbɔgbɔ kple nyateƒe me, eye woanɔ mɔ kpɔm na agbe mavɔ. Etsã mía dzilawo medze si Mawua o, wotsɔ le Mawu dim, eye gbɔgbɔ ɖewo ɖe wo ɖokui fia wo, ye wosubɔ. Vɔ fifia kekeli yi ke Yesu tsɔ vɛa, ye nye be ŋku naʋu na mí míadze si Mawu ŋutɔŋutɔ. Mawu ka? Mawu yi ke ŋkɔe nye Yehowa, si ke wɔ dziƒo kpakple anyigba kple mía amegbetɔwo kple nuwo katã. Míadze sii, eye míasubɔe le eƒe ɖoɖo nu. Ale ke wosubɔnɛa, woafia mí ne míasubɔe, ale bena nu yi ke wòkɔ vɛ na mí koŋua, ye nye agbe. Ebe metsɔ agbe vɛ na mí, agbe kple eƒe agbɔsɔsɔ. Agbe gɔme nye bena ne èle agbea, mi kple Mawu mianɔ kadede me. Ne ŋutilã wò va ku tsã, wò gbɔgbɔ na agade ha kple Mawu. Mama mava o. Eye Yesu gblɔ be, Nyee nye mɔ la, nyateƒe la kpakple agbe la. Ame aɖeke mate ayi ɖe Mawu gbɔ o, negbe to ye Yesu Kristo dzi. Fia bena menye tsɔtsi habɔbɔ yi ke me nèle tae nàyi dziƒo ɖo o. Elabe womewu tsɔtsi o, wowu ame ɖe ye. Ame ma yi ke wowua ye ɖu dzi, ye le dziƒo fifi lae, eye agava ava kplɔ etɔwo adzo. Ta mele, mele ŋusẽ dom ame yiwo katã eye womekɔ tsɔ woƒe agbe na Yesu haɖe o la, woatsɔ woƒe agbe na Yesu. Menye tsɔtsi o, woatsɔ woƒe agbe na Yesu. Eye woafia wo tsɔtsi yi ke woafia wo nyateƒea le, ne woate ŋu asubɔ le afi ma nyuie, bena agbe mavɔ la woasu wo si. Eye nye taɖodzinu gãtɔ. Esia nyi Pastɔ William Tete ƒe enumeɖeɖewo. Pastɔ Etse Emmanuel Ahovi, Le Rocher Hamea ƒe tatɔ ɖe nume ku ɖe gbedoxɔa nu ʋuʋu ƒe taɖodzinu ŋu. Meda akpe na Aƒetɔ, elabe ne wodzi wòa, alo woawɔ nane na Mawu. Ta nye dzidzɔ gã aɖe nam be nye hã mete wɔ nane na Mawu le anyigba ya dzi hafi wòava yɔm. Ta dzidzɔ ma, meda akpe na Mawu le ema ta. Gbedoxɔ ya ƒe taɖodzinu koe nye be Mawu ƒe ŋkɔ anɔ mía dome. Ne míebe míasubɔea, míakpɔ teƒe aɖe asubɔ Mawu le eye tsi maɖe fu na alo ŋdɔkutsu maɖe fu na ye míakaka míate ŋu asubɔ Mawu o. Ta nye taɖodzinue nye be míadi teƒe na Mawu eyi ke be Mawu viwo la ƒu ƒu le asubɔ Mawu le teƒe ma. Nɔviwo, mele bɔbɔe ɖe o. Anyigba sesẽ gake Mawu kpe ɖe mía ŋuti be míeva ɖo fi yi ke míeɖo egbe. Mawu dɔa esesẽ elabe Mawu ŋutɔ ame sesẽe wònye ta yeƒe dɔa edɔ sesẽ. Eyi míedze dɔa gɔmea, míeto kuxiwo me. Amewo wo tsitre ɖe mía ŋuti. Gavla nudzɔdzɔ ŋutɔ le Tsevie-nyigba dzia, eɖena fu. Gake ye nye Mawue yɔ wò, eye nèbe yeawɔ Mawu dɔ ko Mawu nɔna megbe dome na ame. Mele yɔyɔ tɔxɛ wɔm na Kristo-hamea katã be ati nɔ tɔ to melu axe o. Aleke kekeake ya naƒo hã, ati la gbatrɔ to ame kpa yeye. Tamedzɔyɔ tɔxɛ yɔ na Tsevie dukɔa xexea katã, Togoa katã be ne amea ɖe dzi subɔsubɔ vavãtɔ be yeasubɔ yeakpɔ ɖeɖea, nege ɖe Eglise Pentecôtiste Unie Internationale me, Temple Le Rocher, agakpe sesẽ me. Fi ma ava do gom le eye mafia wò nu, axlɔ̃ wò nu, ado gbe ɖa kple wò eye nu si dim nèle la asui. Esiae nyi Pastɔ Emmanuel Ahovi ƒe enumeɖeɖewo. TVT, Togo Didiƒe Nukpɔmɔ̃ Dɔwɔƒea eɖu eƒe ƒe 43lia etsɔ va yi le eƒe ekpɔa me le Lome. Wowɔ mɔnukpɔkpɔa ŋudɔ le Dernier Dimanche wɔna me kpe ame vovovowo siwo dome Tsevie nutome medɔdɔwo nɔ, Ʋliho kple Agɔenyive nutome medɔdɔwo le egbeaɖegbe ɣeɖuɖu wɔna me. Tɔgbui ahɔ̃tɔ tɔ̃lia, Deve kɔmefia si nɔ ŋgɔ na Tsevie ƒe amedɔdɔwoa, eɖe nu me ku ɖe wɔna ŋu eye wòwɔ yɔyɔ na dukɔa. Etsɔ Kɔsiɖagbe yi neva yia, Télévision Togolaise ɖu eme ƒe 43lia yi ke be wokpe mí, míwo Tsevie me délégation be míado go kudo Agɔɛ be délégation le wo ɖuɖu me. Ye si mí yia o, mí li kaka ko gamea va va sua, Wotsã agbetɔ tutugbã woyi wova ɖua woayɔ Tsevietɔ tsã míwo tsã míɖu wa o míkpɔ dzidzɔ. Enu yi wowɔa edzɔ dzi ne mí ŋutɔ ale gbegbe. Ke susua li be míwo tsã ɖekpekpe ɖo nyɔa mí la va ɖo nene be nu awɔ le Tsevie alo. Ke yɔyɔ yi mawɔ ne dukɔ alo nya yi magblɔ ne dukɔ enyo be ne nyo be gamea va le susu nenema si be be lwetri ɖe sia ɖe me kukui le kɔsiɖa kpɔtɔea gbea ye woɖona nene be nu wɔna. Míanɔ television dzi me yiwo kpɔ mɔnu kɔa ne wola nɔ kpɔm ale be ne míava va anya be nɔvi lɔlɔ ele loo. Egɔme nye fi ma míyi tsoa ame ɖeke vovototo ɖeke mele ame ɖeke dome o. Me sia ame ele dzidzɔ kpɔm le wò ɖu loo. Esia nye tɔgbe ahɔ̃tɔ etɔ̃lia Devekɔmefia si nɔ ŋgɔ na Tsevie ƒe amedɔdɔwo ƒe numeɖeɖewo. Aƒetɔ Legba Moni, Tsevie medɔdɔwo ƒe nyanuɖela le wɔnaa me ɖe nu me ku ɖe eƒe nukpɔsusu ɖe wɔnaa ŋu. Enu yi mi va kpɔ etsɔ le TVT be kpa me le Lomea, ma gblɔ be enu ma enyo. Mi gblɔna be ne mia mi gbe ɖo ekpea be afi ɖe koa, ke mi mia tɔ vɔ eku ko mi tɔ te kpɔ ao. Ke nu yi mi va kpɔ tsɔa, enyo mɔnukpɔkpɔ ne amegbetɔ ƒomea yi ne ɖo ƒe ɖe azãdzazãdzia, mia anɔ nene ƒe nu ma ewɔm. Eye ame yiwo keke va afi ma tsoa, wokpɔ dzidzɔ, wodzro woe, woɖe fu me. Ɣeyiɣi ma awɔe be wobe kuxɛ ɖoa, woaŋlɔ be wo. Seselelãmenyae nye enua enyo. Míwo tsã míawɔ susu ne míatsɔe ava mía gbɔ le Etsevie alo Eziɔ nutoa me. Si be aleke haya mítsɔ gblɔe nɛa, enusɔsrɔ̃ le ame nɔvi gbɔa menye ŋkuʋaʋã ye o. Eye míaɖoe azãdzazãdzia míakpe mía nɔnɔewo, míakpe amewo, mía fofowo, mía dadawo eye wòne tso ƒe ɖe Wowɔ dɔ xɔ kpɔ ɖe eme alo mewɔ dɔ xɔ kpɔ ɖe eme vɔa woɖo eƒe ɖe wòzu be bɔ be kuxeawo alo susuwo anɔ wo hama eye wòzu be ɣleti ɖe kpekpe me mídona go zi ɖeka. Anyo mɔnukpɔkpɔ ne mí be míate ŋu anɔ go dom alé nɔvisi eye mímagblɔ be ɖekadzeme ko ye míanɔ hafi awɔ nu o eye ne mígbe to ɖekadzeme va yi vɔ koa, míwo ya mízu nuwo tsɔ da ɖe gli ŋutia, mate nɔ nenem o. Aƒetɔ Legba gawɔ yɔyɔ na Tsevietɔwo ɖe susua dede tome ŋu. Ke míele yɔyɔ wɔm ne mía Tsevie gbonuglãwo. Míele yɔyɔ wɔm ne ame yiwo katã gbɔ ko míava do enu ɖo, ava do asi ɖo be ne woakpe ɖe mía ŋuti si ke be edɔ yi mí, nu yi míva kpɔ le lomea, ne wòazu wɔwɔ le Tsevie tsã. Míaɖe kuku na wo be woava gbo ne woanɔ ʋuʋu ne mí eye susu yi míva kpɔa, ne míate ŋu atsɔ eme ɖe ava Tsevie anyo mɔnukpɔkpɔ gɔme be le kua me gɛ o, le nyinya gã o. Mɔnukpɔkpɔ ma awɔe be be le ate ŋu aɖe kuxewo alo aɖi susu ɖe eme vie hafi agbase ayi ɖe ŋkeke kpɔtɔewo dzi loo. Esia nye Aƒetɔ Legba Monitsevie medɔdɔwo ƒe nyanuɖela ƒe numeɖeɖewo. Ke le esime Agɔenyivetɔwo wotia eha, Megatrɔ va o, megatrɔ va o, dzo yi loa? Tsevietɔwoa wotia agoo. Nusɔsrɔ̃ le ame gbɔa, menye nu ʋaʋã o. Ase eha siawo ɖa. Megatrɔ va, megatrɔ va, dzo yi loo o. Megado nu kɔkɔe nam o, he. Megakpɔ me xɔ mi menye o. Menye nenema nye kplo nye gblẽ o. Megatrɔ va, megatrɔ va, dzo yi loo o. Megado nu kɔkɔe nam o, he. Megakpɔ me xɔ mi menye o. Menye nenema nye kplo nye gblẽ o. Hadzidzi nye nu si hiã ga eye wòhiã dɔwɔƒe kple dɔwɔnu nyuiwo. Esia ta, woʋu studio alo haŋudɔwɔƒe si dzi woda ŋkɔ ɖo be Studio God Bless Music le Daviemɔ dzi hena kpekpe ɖe ziɔhadzilawo ŋu be woate ŋu aɖe woƒe ha vovovowo ɖe go. Aƒetɔ Edo Semenyo Pascal, Studio God Bless Music ƒe tatɔ, ɖe nu me ku ɖe studioa ƒe taɖodzinu ŋu. Studio God Bless Musica, mm, míagblɔ be ame eve ɖeka le Lome. Tsevietɔa ya mígbatrɔ va le va míasɔ kpe ɖo jeune kewo le Tsevia me ŋuti. Donc mi kpɔ be ɖeviwo le dzagbagba le ziɔ me be woawɔ musique voa nutete alo studio ke la na anyi la na woabe dɔa la zẽ le duta studioa ye le manqué ye na be mi trɔ va renforcer nuwo be míawɔ nua ne nua va nyi ŋutɔŋutɔ ne wotsɔ va tseviwo be studio ɖe le wose kpɔ kɔ la be ah be studio ya God Bless Music ye kpo nyi studioa ako la te kpɔ alo hadzila ɖe kpekpe wɔna reggae o, gospel o, zouk o, ha ɖe kpekpe ke gbe le xexea me gbe dzina kpɔ ava mi la wɔ dɔa nɔ. Esia nyi Aƒetɔ Edo Semenyo Pascal, studio God Bless Music ƒe tatɔ ƒe numeɖeɖewo. Nyitsɔ Memleɖagbe ƒe ɣletri adrea ƒe ŋkeke 30 Zion Music Award wɔna kpɔ emevava le Hotel Saint George le Tsévié. Wɔna sia nye hadzidzi kple ɣeɖuɖu wɔnawo dodo ɖe ŋgɔ le Zion nutoa me ale be Zion nutome hadzilawo kple ɣeɖulawo naɖe zɔ nyuie hena wo tɔ gome kpɔkpɔ. Aƒetɔ Avɔnyɔ Peace, Zion Music Award ɖoɖoa dzi kpɔla, eɖe eƒe seselelãme ɖe go ku ɖe wɔnaa ŋu. Dzidzɔ gã aɖe le lãme na egɔme be mígakpɔ tsi be matsi so ziɔ matsi so ɖu dzi wogba to nyuie ɖe. Wowɔ nuwo dɔ mi te kpɔ dɔwo. Donc akpe ko míade ɖe Mawu be nu ɖe sia ɖe zɔ nyuie ɖe ye míde akpe na ame sia ame. Hadzilawo ko ɖu dzia mínɔ trophée kudo attestation kudo nɔviwo vɔa mígbe anɔ carte bitodra. Míakpe ɖe woayɔ carte nɔwo ke woate tsɔ carte me woanɔ hadzila gã woadze si wo le duta kudo míakpe ɖe wo ŋuti awɔ dɔ. Ne woaɖe woame xɔwo to ayi ŋgɔ nu. Esiae nye Aƒetɔ Avɔnyo Peace Zion Music Award ɖoɖoa dzi kpɔla, Mark Lenny, Zion Music Award ƒe ekpluxɔlawo dometɔ ɖeka. Eɖe nu me de akpe na Mawu ɖe edɔawo ta. Dzidzɔ ɖe le lãme na mí. Míada akpe ne Mawu ŋu leke miena ye míte xɔ trophée wa. Ebe ko mía, Mawu be ko míate da akpe na. Edɔa ŋfɔ ŋfɔ gasiagame lɔn se ha lɔn se ha lɔn la nɔ dɔ lɔn dzi be yeato enu ko ŋutɔ wɔ santi ƒe dɔ eye ŋuti ƒe kpoe anɔ agba be awɔ nu ke ame ɖe kpe ŋu kpɔ wa. Dɔ le gbalẽ gbogbo ɖe, edɔ le gbalẽ gbogbo, dɔ le studio me gbalẽ gbogbo ɖe donc míawɔ do gbe ɖe Mawu bena enu kpata nu nyuie ɖe, nuna mí lãmesẽ ɖe enu woato. Esia nye Aƒetɔ Mark Lenny Zion Music Award kplu xɔlawo dometɔ ɖeka ƒe numeɖeɖe. Míanɔ kametetenyawo me agblɔ be ayizãkplu fɔbɔ le hoʋiʋlia le edzi yim nyuie. Etsɔ va yi le Doctor Kaolo ƒe afɔbɔlƒoƒea le Tsevia. Agbeluvee nutomefɔbɔlƒoha kpe kple Davie nutomefɔbɔlƒoha eye le nuwuwua, Davie fɔbɔlƒoha de age etɔ̃ na Agbeluvee fɔbɔlƒoha wòxe ɖeka le eŋu, si kplɔ Davie yi hoʋiʋlia ƒe akpa mlɔea le ƒe ɣleti enyilia ƒe ŋkeke wui enea gbe. Aƒetɔ Kunu Paul Agbeluveha ƒe abɔbla la ɖe eƒe seselelãme ɖe ego. Woke mi le demi final. Wɔn ke dzɔdzi na mi be coéquipier nye wo dometɔ ɖeke mele blessé grave o. Eye mele da akpe ne míeme adversaire davietɔwo. Enya ke ko magblɔ na wo ye be wone dze agbagba, ne wone ƒoe ne yi, ne wone xɔ kupa. Ale nyi dzidzɔ ɖe na. Ke ezugbɔ mɔnukpɔkpɔ mete le nyuie si mi de yi oa. Wowoe ya a. Mia ma na wo courage. Ne wone ne dze agbagba ne ƒoe ne gbɔ. Lɔlẽ le ŋutɔ gbɔ nya. Ebe mia be mi ge. Mege mia ke sero. Meke gblɔe be nyi dzɔ be mia ke wu nu. Ne wotso da, ne wowu da ta wotso na ne. Donc mele da akpe ne population da gblɔe C'est que wodze mía yome mi va. Mía gba trɔ dzo nene. Ke mato na wo be woŋgba bi dzi o. Edzɔ na ye dzɔ. Donc woŋgba bi dzi o ne xɔe fafa ɖe. Ne mía lé ŋku ɖo nu ke gɔme mi dze ŋuti. Menye ye dzi ko mía se ɖo. Bɔlu gba le ŋgɔ mía gba ƒo gbogbo ɖe. Esiae nyi Kunu Paul Agbeluve ƒe abɔblala ƒe numeɖeɖewo. Aƒetɔ Kudagba Kɔsi Edem, Davieha ƒe abɔblala hã ɖe eƒe seselelãme ɖe ego. Meda akpe ne Mawu be edziɖuɖua nyi mía tɔ. Dzidzɔ gã ɖe le anime le fiya ta meda akpe ne mía public wo katã, míaƒe dirigeant wo, akpe gãtɔa eyi ne organisateur be woalé wo ɖokui tukaɖa momo la nɔ te gɔmea míayi ŋkɔ le ŋutifafa me loo. Esiae nyi Aƒetɔ Kudagba Kɔsi Edem, Davieha ƒe abɔblala ƒe numeɖeɖewo. Ayizã ƒe afɔbɔlu hoʋiʋliwɔna ye míatsɔ awu wotrɔ sia ƒe dukɔmenyadzɔdzɔwo ne mi. Hafi míaklã dzo le mia gbɔa, míaɖo ŋku nyatakakawo dzi ne mi agblɔ be gbedoxɔ nuʋuʋuwɔna aɖe va eme nyitsɔ le Daviemɔ dzi. Tsevie nutometɔwo kpɔ gome le Le Dernier Dimanche wɔna me le TVT dɔwɔƒea le Elome. Davie nutomefɔbɔlƒoha ɖu agbeluvetɔwo dzi etsɔ va yi le Docteur Kaolo ƒe afɔbɔlƒoƒea le Tsevie. Wotrɔa ne dzedzi ne mia dometɔ ɖe sia ɖe. Nɔvinye Dzidzɔgbe Ameɖivlo Sylvain Gaëtan Muzuwe nɔ mia gbɔ. Bye bye.